Mahal na Ama sa Langit, lumalapit ako sa iyo, nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa BicolNet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin, sa kaloob ng media, na maabot ang malalayong lugar, ng mundo, na may mga mensahe ng pag-asa, at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo, para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad, at maging ang kanilang buhay, upang ilantad ang kawalang katarungan, at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala, ng mabuting balita, upang malaman ng lahat ng tao, ang masaganang buhay, kung saan tayo nilikha, at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin, ang aming panalangin, sa iyong pangalan, sa kapangyarihan ng banal na Espiritu, para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. Pag-asa't saya kanilang dala, sa bawat tahanan sila'y kilala, boses ng masay laging kasama. Ang araw mo ay tiyak magiging okay, kapag BicolNet TV ang kaagapay. Serbisyo publiko'y kanilang alay, lahat ng balita'y laging tunay. Sa BicolNet TV hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan, dito lang yan sa BicolNet TV. Sa pagsubok man o tagumpay, sabay silang nakikiagapay. Laging nandyan, hawak ang liyab, pangarap mo'y di nila iiwanan sa daan. Sa BicolNet TV hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan, dito lang yan sa BicolNet TV. Sa bawat hagbang ng buhay mo, BicolNet TV ay kakapit sa'yo. Balita't serbisyo'y laging totoo, basta't tiwala mo'y bigay sa totoo. This is the source of news and information that matters to you. This is BicolNet TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. Views and opinions expressed by the host in this video
do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Serbisyo Riparo Pinagsaro-sarong programa Serbisyo Asin Riparo, ang programang pagtatao ng serbisyo publiko sa Lambang Bicolano, Mariparo kan mga gibong salto sa gobyerno man o maging sa pribado. Serbisyo Asin Riparo, serbisyong totoo asin riparong balansyado. Pag-iriba ang numero 1 sa serbisyo asin riparo, Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa serbisyo asin riparo. Tignisa na sa Bicol Net TV. Kasuro kan Bicolano Worldwide. Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa Bicol Net TV. Magayunon sa Kabikulan, maugmahon sa Kabikulan, madyaka mo sa Kabikulan, dahil nindo malilinawan. Si Manny Moxeya sa programa Serbisyo Asin Riparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Riparo, kaibahan si Manny Moxeya, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Hindi man ako gwapo, hindi man ako gwapo, Serbisyo Asin Riparo. Serbisyo Asin Riparo. Hi. Mga tugang, mga kabayan, Diyos marhay na pagkaaga Bicolandia, maray na aga probinsya ni Nalbay, syudad din Tabaco, Legazpi, and Ligao. Saan man sulok po kayo ng mundo, Luzon, Visayas, Mindanao, world. Good morning! Daddy Joe Ebuenga. Good morning, Sir Javier. Happy birthday kay Ma'am Raquel Brocales, Sir Willie Nobura. Kari kulang ka na naman niya sa Jintanlad. Permisa na yan ang medisina ta. Ohayo gozaimasu dyan po sa bansang Japan. Assalamualaikum sa mga tugang nyatong Muslim. Buenos dias, mga amigos y amiga.
Mga tuga, arong niyang pungal daw kit Miyerkules, Wednesday na. Petsa 3 kang Disyembre taon 2025. Sabayan po nindo sa inyong lingkod sa rong oras kita 7 to 8. Mag-restoryahan naman lamang yayari pa sana. Sa tuya pong palibot, siyempre, sumanga nakakalapuyan ka sa inyong lingkod. Apwera po yan kan sa mga pigpapaabot man po nindo digding mga riparo. Sa tuya po yan tatawan ng serbisyo sa laog kaining programa. Uy, duman po sa may mga kumpleanyo niya. Maligayang happy birthday! Happy na! Birthday pa! Birthday ko niya ni Sir Javier Bunsa. Ano lama? Uy, duman man po sa may mga okasyon, ano man pong klaseng okasyon yan, arog dyan sa barangay Tagoytoy. O, dyan databi ang handa ni Sir Javier Bunsa. Dyan sa Tagoytoy, tapiesta ko niyan. Dyan sa Tagoytoy, Malinawal Bay. Happy Fiesta! Ako di unan sa kuyang tugon. Day tabi ka mo magduman, pag day man ka mo imbitado. Pag day tabi imbitado, day magduman. Makasupo. Ako nga ni maski imbitado, minsan day ako nakakaduma. Kaya daragit sa kuya nag-imbita. Karo pantogon ko, karingatan tapuyaan sa tuyang mga sadiri. O taday man baga kibang maingat kan sadiri ta kundi kitaman sana. Duman po sa may mga kamunduan ang samuya pong pagkikitumamay. Sa may mga kasakitan parahay na tabi kamo magsarig lang po kita sa aram kaya niyo. Amen. Thank you, Lord. Salamat, Lord, sa paniwaguna naman aldaw na tinao mo sa lambang saro sa samuya mo niyan. Paki-guide mo po kami, Lord, kan samuyang mga gigibuhon. Tangani pong di kami magkasala sa samuyang kapwa sinmaging po sa imo. Patawada kami, Lord, kang samuyang mga nagkaginaribong kasalan. Tao lang po kami, Lord, marupok, nagkakasala. Kaya, Lord, patawad tabi, Lord. Lord, sarabay po kita. Amen. Serbisyo Asin Riparo. Mga tugang si Mr. Hulbutana tabi ini. Ngunyang pongal daw kita ni Miyerkules sa December 3, 2025. Live na live sa Bicol Net TV kasurog kang mga Bicolano worldwide. Sa pangaran po yan kan samuyang General Manager Maestro Neil Aduon. Kasabay dyan si Sir SM Sir Tony. Mga tugang, mga kabayan kami po sarabay minapaabot nin maugmang pataratara. Sa lambang miyembros kang pamilya, sana po nasa maray sana kamong kamurugtakan. Ano man po ang sa indong mga pinagigibo sa mga oras pong ini. Mga tugang, mga kabayanan, gusto misa na po, permisa na po kitang happy, enjoy, relax. And syempre mga tugang, bawal po ang kidit. And bawal man po ang ma-stress sa mga panahon po tabi TV. Oy, Sir Jonathan Mondragon, good morning, Merry Christmas. Karangal daw na sa natabi, Sir Jonathan Mondragon, mapasko na ni. Ano lama?
Saan kita pwedeng mamasko? Saan kita pwedeng mamasko? Bago ngaya kang Pasko, birthday ko ngaya muna. Sabi ni Sir Javier Bunsa. Happy birthday na lugod sana sa imo. Ano ngaya, day ka maduman sa Tagoytoy. So mga nag-imbitar sa kuya, pasensya na ha. Ako, prangkaon ko na kamo. So mga nag-imbitar sa kuya dyan sa Tagoytoy, pasensya tab. Nga hindi kami mag-urag-urag naman sa ko. May madagit na naman sa ko. Para anus lamang ngayon supig tagama ko sa imo. Dapat pinasyaron mo. Pwede kong akseptaron niya. Pasensya ha. Dahil tabi ako makadya. Yo, aning biyo na lugo. Oy, Miyerkules na! May bago ng regional director ang Philippine National Police. Digdi po sa Kabikulan. Tayo nahaloy si General Babagay. Adi. Ano daw ang nangyari? May order na si General Nestor Babagay out. Ang mapalit mga tugang si Brigadier General Erosito Narito Miranda. Darating ang araw ng Pasko kasi may bago ng RD ang PNP digdi sa Bicol. Ano nangyari? Ma'am Rica Listana, good morning. ihanda ang lahat na may Mamundo kay ni sumanga ang araw ng Pasko kasi sumanga dayupot kay RD mamundo tabata mapasko. Bago ng regional director kang PNP digdi sa Bicol. dinggin nyo ang buong Oy, may pigbabantayan na low pressure area ang Pag-asa. Ngunya na aldaw baka dyan na banggida maglog na sa Philippine Area of Responsibility. And dakula bagan dyan sa kini maging bagyo. ating Po dunining tropical depression si Wilma. Tataw taramon tayan sa Pag-asa. tayo ay Oy, kumusta tabi? Kumusta ang ini ang presyo kang sibuyas dyan sa Indo? Mga tugang may pigpaluwas ng suggested retail price o kaya SRP. Dapat 120 pesos per kilo sana. Ang apod kay ni ang sibuyas. Kumusta tabi? at parumba Ma'am Rica, na nasadyang makipamasko ako sa imo ha. Kalamang makipamasko kita kay Ninang Rica Listana. Ayun na sanay na nagpapara-sexy. Tay bali nga ding imo basta importante sexy. ang Pasko'y araw na Ano tabi so mga nagtatrabaho, igwa na po kamo kitar 10th month pay. tuwing Pasko At ang sabi digdi mga tugang kang duli, may ganap ang bayan dapat so 13th month pay kan mga empleyado dapat may tao yan bago mag December 24. papaligsahan Ano tabi? ilaw at parumba Igwan na ba? Para ngayon pityatris pa sana ngayon yan. iba at ibang Uli nga ngayon sa mga year-end bonus kan mga empleyado di gobyerno. Ubus na ba ka? Aloy na ngaya. Kinambarayad sa nabaga ngaya. O di na-break kang DTI so mga istorya kang sa tuyang nasyonal dahilan kang so 500 pesos na tama na nga yung 500 pesos sa pang Noche Buena kang mga Pilipino. Ngunya nigwa na naman kinagbabiral sa social media. Digdi kita magkakauro yun. Taduman sa 500 pesos sa nagpasuruhay. Ayun ang bagangunyan ang talk of the town. Itong sa 500 na pang Noche Buena
Tiyo. Kariling ako sa mga, wala na sa mga flood control. Wala na sa mga rally, wala na. Ang pigurulayan ko niya, so 500 pesos. Nan pang Noche Buena. Matindi ano. Nagkatarahuban sa mga issue sa Pilipinas. Ako niya, no, nina. Nagwa na naman na nagbabiral. Digdi kita magkakauro yun. Ang budget tabi sa mga inaanak, naman sa mga inaanak niya to, sa mga kinaputanta sa bunyag, kumpil, gabos, 20 pesos na nadatabi. Diyan kita magkauro yun. Pasaruay yan. 20 pesos ang budget. 20 pesos. Ayan ha. DTI nagsasabi. Di 20 pesos na nasa mga inaanak. Yun. Ayan, diyan kita magkakauro yun. Dahil pasuruay yan. Ano duman sa 500 na Noche Buena? Pasuruay baga. Ngunyan. Digdi sa 20 pesos para sa mga inaanak. Ihado, ihada. Hindi kita digdi magpasuruay. 20 pesos. Good morning, madam. Sabi sa kuya ni teacher ka suod ma ika ngaya ha. Binuking mo ngaya ko. Ako dito ka man bagang inarana. Ano ngayon day mong inarana na aram bagang ngaya kita. Sabi ni Ma'am Rica Listana, flood control before. So, pig-urulayan. Ngunyan, food control. Ay, indah. Sige, tabi ha. Taod-taod ta. Ready ta mo ng pag-asa. Alas 7:19. Ang sa tuyang Philippine Standard Time. Madam, good morning ha, madam. Sorry na. Sorry na. Ha? Sorry na tabi, madam. May sana tapag may pagkakataon na malugaran ako. Yatod na ka sa eskwelahan mo. Kangabalaba. Lang dahil man gari pwede ta. May programa baga kung agadi. Ginatudta ka kang habal-habal day ako makaprograma kaya Ma'am Gina Malaginyo Cavite pero kung pagsundon ta ka pwede tahapon day man akong programa. Sabay na kita malugsot. Yeah. Sige, good morning. Saan pa mangyari si madam ko niya? Dahil mo na ako pagkuha na ninong ha. Sopo. Ano si Sir Willie? Gusto ko kayo madagog so istorya sa balhabal. Ka talaga Sir Willie. Naog bahong kamang kan mga istorya ko habal-habal. Bata true to life iya. Ay, hindi ka ba? Sorry na madam, sorry na. Dahil manahiling sukudak ta. Sige tabi mga tugang ta. Konta daw tabi mo na linya kang pag-asa. Ta posibleng ngunyan daw maglaog na sa par iding pigbabantayan na route din panahon. Na yaw ng pag-asa. Batang forecaster na ni si Madam. Si Madam Galicia. Pare kaya ni atod ko man kay balaba. Oy, Madam Helen Tadoran Itchin, good morning. Sa mga taga Laybaw. Ay, Ma'am Helen. Asikaso na tabi, Ma'am Helen. Tapas ko na. Gari tabi, Ma'am Helen. Dakol ka dyan na bagas.
Gari ka ipuhan ko kibagas ko niya na Pasko. Baka lamang may mauyong bot ka man. Palayugan mo man ako kibagas tayo. Share taman duman sa mga tios na pamilya. Yung maray ka na sa nata. Medyo nakakaluwag-luwag ka sa buhay. Yung arog ni Manong Brong. Ini si Manong Brong tonton ini matik na ini. Ristoryahan may naman sa nini sa sarong tablon. Rimatin naman ini. Problema kay Manong Bronx, nakasarong tablo na kami, mahirit pa kay sarong bilog. Makumperte. Kay Municipal Councilor Bilen Celiona. Ay, ini si Consigliona. Si Cons Bilen. Matik man ini sa Pasko. Ayaw. Nga suporta man ini duman sa pamaskong handog ta. Siyempre, itaw taman naman sa mga tiuso na pamilya, may pansubong lamang sa Pasko. Yo, tatad ta pag-iristoryahan taya. Taon-taon taman bagay ni pigigibo. Bilang pasasalamat and bilang pag-share man kan sa tuyang dit na nabaro-baro. I-share taman duman sa mga pubriho na mga tugang niya to. Ay pansubong lamang sa Pasko. Urog baho na ya. Yo, sige. Sige tabi, nasa linya na si Pag-asa ha. Ramon tamunan magiging kamugtakan kan sa tuyang panahon. Pag-asa, good morning. Magandang umaga Pilipinas. Narito ang latest sa lagay po ng ating panahon. Magiging maulan at malamig ang kondisyon ng panahon sa malaking bahagi ng Northern Luzon sa araw na ito dahil muling umiiral po doon ang amihan o northeast monsoon. Samantala sa southern portion ng Mindanao ay apektado pa rin ho yan ng Intertropical Convergence Zone o ITCZ. Ito pong dalawang weather system na ito, ang ITCZ at ang northeast monsoon, kasama na ang localized thunderstorms ay ang mga weather systems na pwede pong magdulot ng mga pag-ulan sa araw na ito sa malaking bahagi ng ating bansa. Yung mga localized thunderstorms, pwede po yung magdulot ng mga dagliang pagbuhos ng ulan anytime of the day sa natitirang bahagi pa ng ating bansa. Samantala, update naman dito sa LPA na minomonitor po natin malapit sa ating area of responsibility. Huling nakita yan sa layong 1,210 kilometers silangan huyan ng southeastern Luzon. So ngayon ay nasa labas pa nga po ito ng PAR at inaasahan nating papasok ito ng ating area of responsibility ngayong araw din ho. At nananatiling mataas ang tsansa na mabuo ito bilang isang bagyo within the next 24 hours. So kung ito po ay pumasok ng PAR at maging bagyo, ay bibigyan po natin ito ng local name na si Bagyong Wilma. Sa ating initial na datos at analysis, nananatiling mataas po yung tsansa ng landfall scenario o mataas ang tsansa na maglandfall po ito dito sa Eastern Visayas o kaya naman sa Caraga region by Saturday or Sunday. So ibig sabihin, inaasahan nating makakaapekto itong weather system na ito sa malaking bahagi ng Visayas at ilang bahagi ng Mindanao, especially ho by weekend. And based na rin sa ating projection, kung hindi po ito magbago, ay may posibilidad po mag-raise na po tayo ng signal o tropical cyclone wind signal number 1 dito sa Eastern Visayas o kaya naman sa Caraga region as early as Thursday. Kaya't mag-antabay po tayo sa magiging update ng Pag-asa ukol dito sa weather disturbance dahil atin pong advice sa ating mga kababayan na kailangan pong magbantay sa magiging update dahil mataas pa naman po ang uncertainty nitong weather system na ito lalo na ito'y LPA pa lamang at may kalayuan pa po sa ating bansa. So sa pagtayo po ng ating panahon, magiging maulan ang ating papawurin at mataas po yung tsansa ng mga pag-ulan nga na panahon dito sa Ilocos Norte, sa Apayao, maging sa Cagayan Valley Region, halos buong Cagayan Valley Region kasama na ang Kalinga, Apayao at Aurora Province. Yan po ay epekto ng Northeast Monsoon o amihan. Sa natitirang bahagi naman ng Northern Luzon at natitirang bahagi ng Central Luzon, inaasahan natin ng mga isolated o pulo-pulong mahihinang pagbuhos ng ulan naman dahil pa rin sa epekto ng amihan. Para dito sa Metro Manila at natitirang bahagi ng ating bansa, maaliwalas naman na panahon ang inaasahan natin sa maghapon pero hindi pa rin natin inaalis ang tsansa po ng mga paminsan-minsan
at mga isolated na pagbuhos ng ulan dahil sa mga localized thunderstorms. Para sa pagtayo ng ating temperatura sa Metro Manila, 23 to 32 degrees Celsius. Sa Baguio ay 17 to 24 degrees Celsius. Sa Lawag ay 24 to 31 degrees Celsius. Gayon din sa Tuguegarao City, 24 to 32 degrees Celsius naman po sa Legazpi City, habang malamig pa rin sa Tagaytay from 23 to 30 degrees Celsius. Samantala, para sa pagtayo ng ating panahon, dito po sa southern portion ng Mindanao, partikular sa Basilan, Sulu at Tawi-Tawi, asahan pa rin natin ang maulang panahon doon dahil sa epekto ng Intertropical Convergence Zone. Habang sa natitirang bahagi ng Mindanao, sa buong Kabisayaan, ay naasahan din natin ang improved weather sa araw na ito. Maaliwalas ang magiging papawirin, may tsansa lamang ng mga localized thunderstorms. Sa Tacloban, 26 to 31 degrees Celsius ang magiging agwat ng ating temperatura. Sa Iloilo ay 26 to 32 degrees Celsius. Sa Cebu naman ay 27 to 31 degrees Celsius. Sa Cagayan de Oro ay 25 to 31 degrees Celsius, habang sa Davao ay 25 to 32 degrees Celsius. Sa Zamboanga naman ay 25 to 33 degrees Celsius, habang sa Puerto Princesa ay 24 to 33 degrees Celsius. Sa Calayan Islands ay 25 to 32 degrees Celsius naman ang inaasahang magiging agwat ng temperatura. Meron po tayong gale warning ngayon dito sa Batanes. Epekto po yan ng bugso o pagbugso po ngayon ng amihan o northeast monsoon. Kaya sa ating mga kababayang mangingisda doon na gumagamit po ng maliliit na sasakyang bandagat, hindi po muna natin ina-advise na pumalaot sa araw na ito dahil magiging delikado pa rin ang kondisyon ng karagatan doon dahil sa malakas na alon o mataas na alon dulot ng bugso ng northeast monsoon. At sa mga susunod na araw ay asahan natin magdadagdag pa tayo ng mga lugar kung saan ay itataas po natin ang ating gale warning dahil nga nakikita po natin yung progression ng amihan ay makakaapekto po talaga sa halos buong Northern Luzon at ilang bahagi ng Central Luzon sa mga susunod na araw. Ang sunrise natin for today is 6:06 in the morning at mamaya ay lulubog ang araw sa ganap na alas 5:25 ng hapon. Ito po si Lori de la Cruz Galicia. Magandang umaga po. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Salamat tabi Ma'am Lori kang pag-asa. Gari tabi Sir Willie. Ini si Madam Lori Galicia kang pag-asa. Gari gusto mo nini maglunad sa habal-haba. Ano daw tabi manong Bronx kung palunadon ko manini si Ma'am Lori Galicia kang pag-asa sa habal-habal ko. Pasko na pati bata kuminusugso amihan. Ang amihan baga malipot bagayan bagaw. Di posible at siya nabanggi na maglog na sa Parso Bagyo. Ano daw tabi Sir Willie adi? Abang nagkukusog ngayang amiha. Ano daw kung pwede man ini magluna duman sa habal-habal ko. Magayo na motor pag nagabal-habal ka. So, araw kaya na motor mo tabi Sir Willie, o yan nasa profile mo. Ang sunodan baga, so pabugsok sabay driver. Galing ka nakimotor na ang backride mo tabi manong Bronx. So, ang pigtutukawan baga, nakadukot ng gad sa driver, sa likod kan driver. Yan ang mga magayon na motor na panghabal-habal. Pagkini, siyempre, dahil manan matukaw ka, kahit baga, nagtuturo ka ang mga babae pag nagsusunod, tagilid. Kabang pwede magsunod dyan na tagilid, baka mahulog ka. Ang kaipuhan talagang sakrang.
pag nakasakrang natabihan Sir Willie, pag uminagi ka mo dyan sa mga lubak-lubak, ay di jackpot na. Serbisyo asin reparo. Alas 7:32. Serbisyo asin reparo. Hoy, pasalamatan ta na muna sa tuyang mga katuwang sa programa. Hoy, ang programa nga nidara po sa tuya kang MBY Dormitory. MBY Dormitory makukuha yan dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sinda. Madalion sa na yan makuha dyan yan sa pagitan kang UST and Mariners. So dyan yan sa Rawis, Legazpi City along National Road. Kaya tabi sa mga naghanap ki-dorm, boarding house, dyan na po kamo sa MBY Dormitory. Safe na safe po kamo dyan. Hanapon lang din doon si Honorable Bridge Laudit, ang manager po kang MBY Dormitory. Kay Madam Maylin, Ohayo gozaimasu. Ingat po, Pervin. Salamat. Ang programa ngini daraman po sa tuya ni City Vice Mayor Ate Glenda Ong Bungaw, City Councilor Riner Burse, Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo, ABC President Capart Abila. Kasabay taman dyan ang Capos Bilo Lotto Outlet, dyan yan sa Barangay Tinapi, Poblasyon Malinaw Albay. Dyan po kamo magtaya sa Lotto ha. Ako tabi sa waiting. May bago na kitang regional director kang PNP. Sige sa Bicol. Makadakupon ka mo pag nagtaya ka mo sa mga iligal. Yo! Kay Manay Cordobales kamo, good morning! Diyan sa Coron Restaurant. Aperte dyan ang pulutan tabi Manong Bro. Diyan sa Coron Resto Bar. Narin do kita maduman. Agdaon ta si Director Science. Tapos si Manay Joan. Tanganing permi kitang may pasis. Iyo. Manong Bronx. Agdaon ta si Manong ano yan? Si Manong Rico Sainz, si Direktor. Tapos agdaon taman si Manay Joan, nganing permi kitang may pasis. Yo. Diyan sa Tiwi. Ayun daw nababak ni Tia. Si Manay Joan, nganing permi kitang may pasis. Ano tabi Manay Manay, nagdiyan pa sa mo si Madam Joan. Bata permito may pasis. Naramdaman ko kay ito kang high school kita tabi Manong Brong. Sadi, ang mga sinihan baga kay ito, nagtataong pasis. Sako! Naramdaman ko kay ito. Kang nasa istasyon ko kay itong primero ko nalaogan. Diyan sa seminaryo, pag nag-advertise kami kato kang now showing, you know? Tapos may pigtataw sa muyang pasis diyan sa station, sa radio station. Ang gigibumiman pipa na umiman sa mga nagdadangog sa mo. Ngaya si Sir Bronx sa Bordeos nang gana kanin pasis sa Cinema One. Uni si Manay Joan, dahil nakaipuhan ng patis. Maski na sinihan, may patis. Napait di Manay Joan. Maski sa permi ni may pasi. Ay, inda. Sige. Ay, Manong Siren, good morning. Alas 7:36 na po ang satuyang Philippine Standard Time. Dahil po mag-arali. Mabalik po ang programa, makalipas lang po ini. Balik
eskwela na. Tabangan ang sa indong mga aki sa saindang pag-adal. Kaiba ang 21st Century Tutorial and Review Center. Yauna sa Tabaco City ang 21st Century Tutorial and Review Center na makukuha sa RK Commercial Building, Karangahan Boulevard, Bombon, Tabaco City. Para sa beginner na may edad 3 to 5 years old, tatabangan sinda na makano at magbasa, asin magsurat, pati na sa basic numeracy skills bago pa maglaog sa kindergarten. Ang tabayan ang elementary, junior high school, asin senior high school sa saindang basic literacy asin numeracy skills. Kaiba na ang follow-up sa saindang oral daw na pagklase, class assignments, research writing, asin performance tasks. Yaon ang matitibay asin lisensyadong mga maestra asin maestro kan 21st Century Tutorial and Review Center. Hanapon sinda sa RK Commercial Building, Bombon, Tabaco City. Igwaman sindang branch sa TV na makkuha sa E. Corteza Building, Tigbi, Tiwi, Albay. O mag-contact sa numerong 0927-341-9219. 21st Century Tutorial and Review Center. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Alas sige tabi mga tugang, alas 7:38 na ang sa tuyang Philippine Standard Time. Oras pong yan dara po sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha dyan sa Rawis, Legazpi City. Open for transient po sinda. Madali yun sana yan makuha dyan yan sa pagitan kang UST and Mariners. Ano, dyan yan sa Rawis, Legazpi City along National Road. Kaso mga naghanap tabi kidorm, boarding house, dyan na po kamo sa MBY Dormitory. Safe na safe po kamo dyan. Oras na yan, daraman po sa tuya ni City Vice Mayor Ate Glenda Ong Bongao, City Councilor Riner Burse, Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo, ABC President Cap Art Abila. Sabay taman dyan ang Capos Bilo Lotto Outlet. Salamat po. Balik po mga tugang ang sa indong lingkod. Manny Moxea po ini, si Mr. Hulbutana. Yan po nga daw kita ni Miyerkules. Ano? Petsa 3 na kang Disyembre, taon 2025. Sundo kita alas 8 tabi, mga tugang, mga kabayan. Kaya ano patabi, Ma'am Joy Cargolyo ang pigalata. Doro, diretso na kita! Serbisyo Asin Reparo. Oh, sige tabi, mga tugang, alas 7:39 na. Yo. Manong Siren, good morning tabi sa imo. Ingat tabi permi. Ngunyan, arog kay ni. Maorag talaga ni si Manong Bronx. Nakahanda na subagas niya. Okay, di sige, tapag urulayan talagod ngunyan ta. Ang programang Serbisyo Asin Reparo, every year man po kita nag-share man kidiit. So mga nabaro-baro tabaga tabi Ma'am Joy sa paagi po kan mga nagtatarabang man sa tuya, you dahil man inikipiriritan kung ngaya kapos ka man di pas mo na, so nakaluwag-luwag sa nangaya, so medyo nakaluwag-luwag sa buhay. Pwede ka mo mag-share sa satuyang pamaskong handog man kang programang ini. Nagigibuon tayan sa December 24. December 24 ta na ipapanao ta. Nganing may pansubong lamang sa Noche Buena. May bagasan na baga dyan. Ayos na. Di pwede na po kamo. Pwede na po nindo akong i-chat. Kontakon kung ano. Basta ang target ko, ano lang, na importantihon bagas. Bagas. Pwede man may dilata. Tapos may sabawan bagas. So, pigsasabawan bagang mga noodles. Yun na yan. Pwede na yan. Sumabaro-baro ta sana. So, makakayanan ta sana. Itataw tayan duman sa mga piling-pili na mga kapuspalad talaga. So, talagang tiuso na maray. Duman tayo papanaw. So, medyo kaya man. Baita na pagtawan. Importante yung tabi bugas, dilatak, saka mga noodles. Sige, ano na lang nindo ako? I-chat na sa nanindo ako. Every year tama niyang pigigibo sa programang ini.
Ayan na pamaskong handog niya to. Yo, so maski nga ni kita tabangan man baga kita, manay Joy Cargulyo, tabangan man kita sa rumang kitang kapuspalad, kundi sa paagi man kang programang ini, di maka-share man lamang kita kan sa tuyang mga na-receiving blessings, ano? Once a year man sana yan. Once a year man sana na mag-share ka kang blessings mo na mga natanggap ngunya na taon 2025. Mas dakol databing pig-share, mas siksik liglig at umaapo ang nagbabalik. Bagong yatabi Manong Siren. Okay, ini si Manong Siren matik na ini. Taigwe ni ki anini. Igwe ni ki year in bonus. Tapos ang agom kay ni teacher. No, yan. Yo, ano ka-share ki dito no pa man okay na ya. Ayo tabi. Sige, basta ang target 24 ta ipapanao, so dapat mga kabangaan kan Disyembre o dapat magkatiripon ta na iyo nganing maripak na kining sa kuyang mga pagiriba di bibilab yung kabibilab bibilab yun si bibilab dagit na naman si bibilab dagit ka na naman. Dagit na naman kang istorya ko tabi Sir Willie Kasudma sige. Pakibati da tabi nin happy birthday kay Sir Javier Bunsa. Birthday ni Sir Javier waga. Imbitado nga. Nang-imbitar ba kasi si Javier Bunsa dumuman sa nadatabi sa Tagoytoy. Dumuman kamuta. Nagpahanda duman si Sir Javier sa barangay Tagoytoy dyan sa Malinaw. Okay, kasudma mga tugang na-interview ko si Mayor Ray Bragais ta pighapota ta nagkaburukag na so syudad nin Tabaco ta nahiling sa social media birthday mo ay si Idol di mauli ka kayan magurampangan naman kita paiton ta sa mga native sa naduman tadakol ka bagang tanlad duman gustoon ko daw duman magturo tambay sa lugar mo palibot kimanyog dakol na tanlad tapos dakol na native Manong Siren ano daw kung rayaon pa sa mga native mo duman pakiriparo daw tapag birthday mo maduman kita rani masana yan kay Manong Bronx agdaw ko naman si Manong Bronx dyan lamang kami maglagadi kang tablon kayang-kaya ni Manong Bronx lagadi yun ng tablon garilimog sa nabagasan garilimog misa na so tablon puminirit pa kisarong normalon sana lama normal ay inda di ma-birthday na pala si Manong Siren dapat pala ng pangaran mo Emmanuel si Jesus bagang pangaran Emmanuel namundag siya December 25 24 ka man adi si Father Kamo nga ni pagkaan pag primerong aginaldo ang birthday ka December 16 o kaya Manuel ang pangaran ako Emmanuel ako tama December 24 palang sa birthday kang ama ko kaya pala ni Manuel ito so ama ko kinuha kaya so ngaran ko sa ama ko kaya junior ako pero bako tabi Disyembre ang birthday ko okay kasudma huna kan mga taga-Tabaco i-distribuer na so pamaskong handog ni Mayor Ray nahiling kaya sa social media na nakapreposisyon na sa mga buro-barangay so ipig-interview ko si Mayor Ray kasudma nganing maklarar sa mga taga-Tabaco bata saan ang tawo baga ngunyan tabi Manong Bronx kata ngayata
pigpa-standby pa dyan sa mga barangay. Baka ngaya bawasan niya yung ganso mga yaon dyan. Uy, kita daw, adi. Kita, maano na kita sa mga arog kaya. Iba talaga ang Pilipino, adi. Kasi dahil nakitang tiwala. Wala nakita kitiwala. Bata sabi ni Mayor bako man niya silyado ito pa, pwede mo itong buksan. Sugary box baga. Pwede mo itong buksan. Ang pigtatakutan ka sa tuyang mga kababayan, baka ngaya, pag abot niya sa nguya, spaghetti na sana. Diyo. Ini pala na ni istorya. Duman pala sa naunambitan nga ni susarong lugar diyan sa Tabaco National High School. Diyan palang pig-imbak mo na sa mga gineribo. Tas 47,000 pala niya na box. 47,000 na box. Kung papagparatong patungon mo yan, alang kauna yan, o kundi, di man pwedeng paratong patungon, tabaka mapasada sulaganan. O ngunyan, napiot na sulaganan, kaya, so ibang barangay na may mga laganan nga, halimbawa, so barangay hall, Dakula man, o di nag-offer si Mayor na kung pwede, ilag mo na dyan sa indong barangay. Pero sa ibang barangay na dahil kimalagan, standby mo na. Yo. O, so kaya para sa ibang barangay, idineliver na so para sa inda. Pero, dahil patabi, kigo signal na, i-distribute na. Ang ganyan noon Ma'am Teresita Buriga, good morning tabi sa mga taga-Tiwidi. Ngunyan, ang sabi ni Mayor ang target na pwedeng ipapanauna kan mga barangay o dyan na sa sa mga barangay sa petsa 15 bago mag-aginaldo. Bago mag-aginaldo. Ngunyan, taigwa pa man kipanahon ang LGU Tabaco mapaluwas nin lista kay itong sumakaka-resibe. Ipapadara dyan hali sa CBMS so census kang 2023 and 2024 ipapaluwas so lista ipapaskil da tabi dyan sa mga barangay hall mahihiling na po nindongon yan kunyaon duman so pangaran nindo ay yaon di so pangaran me ay sigurado makaka-resibe na kamo ka ito pero kung dahil duman sungaran nindo nga taday sungaran nindo duman po kamo nagpasensus. Yan ang problema. Dahil ka nagpasensus ka nagsensus, wala natawo sa harong nindo. Dahil ka mo kasabay dahil ka mo kasabay. Natangaya dahil kami kasabay diyan. Dahil ka mo siguro na sensus. Yan ang problema. Nganing klarado ipapaskil duman sa barangay. Pagyaon duman sa ngaran nindo, ano pa man. And apoy kaya na so ipapaskil sa pangaran nindo may claim stub na. Halimbawa ngaya si Manong Bronx Bordeos nakalista may claim stub idadara so claim stub kay Manong Bronx. Ngunyan may schedule kung anong aldaw kukuahon iki-claim iyang pamaskong handog nahali po sa lokal na gobyerno kang syudad nin Tabaco. Bako po yan hali kay Mayor Ray Bragais. Hali po yan sa gobyerno kang syudad nin Tabaco. Taampundo ka yan. Hali po sa kaban kang gobyerno. Dahil tiwala sa mga taga-barangay. Pero pag eleksyon, iyo ang pigboboruto ka. Jesus Maria. Iyo baga. Dahil tiwala na kamo sa mga barangay officials nindo. Pero pag eleksyon, yung binuruto nindo. Iyo baga so nagluwas duman baka ngaya operahan ngaya so papanaong pamaskong handog baka ngaya pagabot sa moya spaghetti na sana o kaya tukalon so corn beef gibong sardinas. Proven and tested na yan po, mga nakaagi po kayang panahon, kaya aram na tabi talaga kung ang mga
taong bayan. O totoo yan nga, sabi niya. Dahil ng tiwala. Nata, may pagkakataon mananggad baga mananggad na kung halimbawa intensyonan. Kundi, pigpost na ngunya ni Mayor kung ano sulaog itong box na ito. Ngunyan dahil na talaga kilusot. Dapat ang makaabot sa mga kada pamilya na yaon duman sa census kang tabako, kung ano siya yaon duman sa Kodak na pigpost ni Mayor dapat iyuman ang umabot sa kada pamilyang tabakinyo. Ngunyan pag kuminulang may kulang duman, ay alam na. Ngunyan dipisil magsahot. Siya nagbawas. At taba ko may ito silyado Dahil ba ko silyado, pwede mo sana itong buksan ta. Sabi nga ni kang barkada ko, so piglalagan baga ngayaan sir kang so transparent baga na silagon nga ni ang laog. May nahiling akong araw kan, nagtitinda ki mani, naglalako. O tiglagan ito kang mani. Nagtitinda nga, mani! Mani! May nahiling ako nagtitinda man, pansit. Tiglagan itong box na itong pansit. Kaya sabi baga ni Mayor pag naubos na ngayon ining Noche Buena package na ining pamaskong andog kang LGU tabako, pwede ini magagamit pwedeng laganan. Laganan, pwedeng laganan kibagas. Kung iwang ilalaag na bagas, kung halimbawa may mga noodle, pwede nila dahil kinom. Yan, magagamit mo. So, kaya pig-post ko niyan sa social media. Dipisilon baga kaya nangon yan. Tumao ka kimagdae, may madadangog ka, pirming may reklamo. Mala nga ni, may pigkumpara pa duman sa sarong post sa social media na, iyo man yan pighambog ngaya kang ni Mayor Nindong iyan dyan sa tabako, na mas maorang nga ni, so pigtaw ngaya kang dating mayor. May diferensya na. Pero so nag-comment na itong araw kito, pinanganaan kang mga ikangaya, imbis nga na magpasalamat ka, tamay matatanggap ka ngunya na Pasko, iba man nga ang punto mo. So iba nga nga dyan, day nagtatao, day matatawan, tapos ika nga, pikumpara mo pa, ang importante nga, igwa ka kinaresibe, ngunya na taon. Yugo nindo yan. Napapaulog ako, pero tama man, para sa gabos, makatana ang household. Day pili, day ki kolor, day ki apil, day ki pigpapaboran. Basta, so nasensus tabi. So nasensus kang 2023-2024 ito tigbasihan tabi kung pira sa kada barangay. Pag nabawasan may kino nasarayan. O di linwas baga, pigpost baga sa social media ni Mayor duman sa account niya. O ngani ngayang apod ka ini, day ka mo parahuna na kulang huyan, huni ang laog kaan. Pag kuminulang, may problema. Ngunyan, huni tabi ang laog kang box na yan. Di siyempre, so may mga intention na bawasan, day na yan mabawas daw to, kaya aram kung ano ang laog. Takunday aram ang laog, posibleng narumduman nindo ka ito. Mga relief na yan. May nag-relief sa tuya na hali sa ibang nasyon. Sus Maria bagan, mga hali sa ibang nasyon tabi, Manong Sir Willie, Ma'am Tess, and Manong Cyrene. Paghali sa ibang nasyon, mga maurag yan, na mga dilata. Mga maurag yan. Ibagsak kang hali sa ibang nasyon, ibagsak sa ahensya kang gobyerno kang Pilipinas. Pagpaluwas kang gobyerno kang Pilipinas, naging sardinas.
Ano? Sabi kang padihong ko, ano? Sa Pilipinas, ay sa ibang nasyon nga, igwa nga yung 555 sardines. Ay, ano na tayo? Dahil na nakaabot sa mga imported na mga dilata sa mga dapat paabutan. Tatinurukal. Ayaw, Pinoy pa nga yan. So, yan, tabi mga tugang. Dahil naman maiwasan yan nata. Yun na kita, kultura ta nagariyan. Kaya, ang problema, yung ano yan. May pagkakataon ko ta na kita na purundon ta na yan. Kundi, iyo manggirari ang pigbuburuto ta. Bayad na ngayon ka. Ay, pigbuto pala nindo. Ako, tatao ako magpili kang pigbubuto ko. Si Manong Broms, tatao manan magpili kang pigbubuto niya. Kundi, di daog kang majority. Di daog tabi kang majority. Di, iyo ang minagana. So, palo-pago. Kaya pag-abot dyan, dahil natabi ka mo magpapara reklamo, tayo yan baga subinuroto nindo. Paitan nindo. Serbisyo Asin Reparo. Lasutyo na ngayon, pundo na ngayon. Iyo tabi, madam. Salamat tabi sa pagparomdo. Data ka naman tabi istorya. Dagit si Baby Love. Dagit si Baby Love pag tigpaparestorya ko ika. Dadagit ni si Baby Love. Basta yung tabi, madam, hari taga pwedeng ihatod sa klase mo pagkagat. May programa ako. Pero pag uli, pwede takang sundoon. Baby Love. Ano, Baby Love? Okay ka? Iuragad si Baby Love. Sige na. So, ang target tabi mga tugang, halatong tapat, tentative pa ito supig sabi ni Mayor, pero yun na yan, nga, kung bako nga pitsa 15, dapat nga maitaw ta sa mga taga-tabakenyo bago man mag-Noche Buena. Pero kung nga medyo iama yung taman, baka dahil pa Noche Buena, ubos na yan. So sana iyon paghurarampangan lamang pag Noche Buena ang mga taga-tabako. Kunya naghahapot sa iba. Paano naman nga kami mga taga-Tiwi? Diyan sa Malinao, diyan sa Malilipot, sa ibang mga munisipyo. Ano man tabi ang plano nindo? Ako man yung priorita, madepende kaya yan kung may budget pang natatada, ang mga local government unit, tarukan mga saradit na munisipyo na talagang kulang man ang budget dyan. Hindi kaya ka narog kaya. Sige! Alas 8 na mga tugang, paaram na po muna kita digdi sa programa. Sa pangaran po ni GM Maestro nila doon, ni SM Sir Tony. Sa pangaran man ni Madam Maylene kang MBY Dormitory, si City Vice Mayor Ate Glenda Ong Bonggao, City Councilor Riner Burse, Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo, ABC President Cap Art Abela, kasabay dyan ang Capos Bilo Lotto Outlet. Ako tabihan sa indong lingkod, Manny Moksaya po ini, si Mr. Hulbutana. Saga naman kita mag-iribanan, nagdipos sa programa. So pamaskong handog tahat 2025. Taramang tabangan tayo ni. Ang pigdiretso na kita, okay na yan. Yo, salamat po. Adios amigos, domo arigato. Iringat po kita, bye-bye. Serbisyo Asin Reparo.
Horacio Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin huli kan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit huli kan sa mong mga salanggibo. Asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan kundi ka, mamumuto nama. Sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsabling paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami.